Ai-leba sira ho matan-been presta omenajen ba saudozu Francisco Guterres Lú-Olo. Durante kadáver saudozu eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo tau iha rezidénsia Farol, fó tempu ba entidade oioin no povu iha Timor-Leste hodi bele presta omenajen ba líder istóriku ne'e. Husi entidade oioin ne'e, iha Kinta ne'e ai-leba sira mós halibur malu hodi bá presta omenajen. Ai-leba sira to'o iha rezidénsia Farol, leba ho ai-fuan ne'ebé sira fa'an, no lori ho ai-funan ne'ebé hakerek sentidu kondolénsia husi povu ai-leba. Bainhira ai-leba sira to'o iha rezidénsia, iha ema barak ne'ebé forma hela atu bá presta omenajen ba saudozu Francisco Guterres Lú-Olo, maibé seguransa sira fó liu prioridade ba ai-leba sira hodi hakat uluk bá presta omenajen. Hafoin presta omenajen, espoza husi saudozu Francisco Guterres Lú-Olo hakuak nia oan-mane hodi tanis hasoru ai-leba sira. Ai-leba sira kontinua hakat bá fó sentidu kondolénsia ba espoza saudozu Francisco Guterres Lú-Olo ho oan-kiak na'in-haat no família sira. Ai-leba sira hateten, saudozu Francisco Guterres Lú-Olo hanesan ai-hun ba povu. Ami-nia ai-hun ida tuur karik ami hakfodak. Ami la hakfodak, la hakfodak. Ne'ebé ho oan-mane ai-leba sira mai ne'e hanesan hodi fó husu agradese ba nia matak malirin mai hela ami. Nia isin maski dorok, mas espíritu ne'e sempre ajuda. Tamu laran iha karik, dehan tamu la iha. Entaun mai langsung mai ne'ebá, mai ne'e gerobak ne'e dudu maka'as, dudu maka'as langsung tama kedan dapur. Tama kedan dapur ne'ebá ne'e, prezidente hola modo sira-ne'e hotu, depois hanesan tamu ruma kuandu tama derrepente tama iha ne'e, entaun ha'u labele sai ona. Ne'e tanba prezidente kala hadomi duni. Kala hadomi duni mak hodi bolu ha'u ai-leba ba langganan ne'e. Bele dudu gerobak ida fo'er ne'e, bele tama to'o dapur ne'ebá ne'e. Líder nasionál Lere Anan Timur hateten, ho prezensa povu ai-leba nian ne'e, nu'udar sinál domin husi povu ba líder sira, tanba sira sente lakon sira-nia erói. Ha'u hanoin katak ita-nia povu, ita-nia juventude Timor, sira lakon boot. Tanba ida-ne'e mak ita haree de'it ambiente, dezde horibainrua to'o agora ne'e, situasaun maka ida-ne'e. Ferik, katuas, foin-sa'e, mai husi rai-ikun, rai-ulun, rai-klaran, tantu partidu la hanesan, sira hotu-hotu mai, tanba sira fó domin ba ema ne'ebé ke uluk fó ninia vida tomak ba ita-nia ukun-an ida-ne'e. Tuir oráriu, prosesu fúnebre ba saudozu Francisco Guterres Lú-Olo sei hala'o iha Sesta ne'e iha Jardim dos Heróis Metinaro, no misa requiem sei realiza iha tuku 10 iha Igreja Katedrál Dili. Ekipa kobertura, GMN.